لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم قام على السماوات والأرض وجعل هذه الصلاة آلهة رحمه الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Ya Rahman ya Rahim, ridailah salat kita min hari ya Allah. Barakailah ya Allah ibadah kami dari 1 Ramadan sampai 29 Ramadan. Dan minta rahmat-Mu di diri kami dan kami ya Allah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sunat li'idil fitri rak'ataini imaman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wallayli idza saja. Ma waddaka rabbuka wa ma qala. Walal akhiratu khairul laka minal ula. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ. أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَىٰ. وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَىٰ. وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَىٰ. فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ. وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ. وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. Allahu Akbar.
سمع الله لمن حمده ربنا الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
kemaksiatan, dari segala sesuatu yang hukumnya haram. Tidak diizinkan sebatas kemampuan, kepercayaan atau tauhid semesti 100%, tidak boleh iman 99%. Dengan alasan tidak mampu beriman 100%, kita diperintahkan memilih satu antara dua, mukmin atau kafir. Tidak sah iman kepada Allah plus iman kepada yang lain, dan tidak ada iman yang ini. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa qulil haqqu min rabbikum, wa man syaa'a falyu'min wa man yashaa'a falyakfur." Dan katakanlah hak hanya dari Allah. Barang siapa yang mau beriman, dan siapa yang mau kufurlah, tidak ada lain. Quran surat Al-Kahfi ayat 29. Demikian pula takwa dalam bentuk meningkatkan yang haram, yaitu berpuasa dari segala yang haram, dan berpuasa dari yang bid'ah dalam ibadah, yang diperkenankan meninggalkan sedikit pun, dengan alasan tidak mampu, atau minum setetes arak dengan alasan tidak kuat. Rasulullah SAW berpesan, "Ittaqil maharimahul laha takun a'badan nas." Bertakwalah, tinggalkanlah dan berpuasalah dari semua yang haram. Kamu pasti menjadi orang-orang yang betul ibadahnya. Meninggalkan maksiat dan meninggalkan yang haram adalah kelanjutan dari puasa Ramadan. Puasa dengan arti shaum ialah imsak atau menahan diri, menghentikan semua yang tidak diridhoi Allah dengan sepenuhnya, kecuali dalam keadaan darurat. Sehubungan dengan takwa dalam bentuk membatasi diri, menahan diri, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benarnya, dan janganlah kamu mati melainkan dalam keadaan sebagai muslim. Quran surat Al-Imran ayat 102. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah memerintahkan supaya kita hidup sebagai muslim dalam segala keadaan, pada waktu sehat ataupun sakit, waktu senang ataupun susah, waktu sibuk senang agar kita mati dalam keadaan sebagai seorang muslim yang benar, sebagai seorang yang muntahun, yang berarti tidak mau melakukan maksiat lagi. Tak kala Sayyidina Umar membaca firman Allah Subhanahu wa taala, "Bahkan antahina ya Rabbana." Apakah kamu muntahun, berhenti, tidak akan melakukan lagi minum arak yang diharamkan, yaitu ya Tuhan kami. Berhenti dalam kemaksiatan itu adalah pintu dari segala kebaikan. Kebaikan tidak dapat dimulai selama kejahatan belum dihentikan. Kemungkinan orang disebut beriman dan bertauhid bila kemusyrikan tidak dihentikan. Tidak bisa masuk surga kepada golongan yang merujuk kepada Quran dan Sunnah. Selama kufurat dan bid'ah selalu diakhiri. Permulaan kebenarannya itu pada akhir kemaksiatan, setelah akhir kemaksiatan. Perintah puasa Ramadan dalam Al-Quran diakhiri dengan kata-kata la'allakum tattaqun, yaitu mudah-mudahan kamu sekalian menjadi orang-orang yang bertakwa, yaitu takwa kepada Allah. Takwa kepada Allah itu ia akan sempurna. Takwa kepada Allah itu tidak akan sempurna, bahkan tidak dapat mulai bila tidak dimulai dengan takwa daripada neraka yang telah dipersiapkan untuk orang-orang yang kafir. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Wattaqun naral ladzii u'iddat lil kafirin." Dan takwalah akan neraka yang telah disediakan untuk tempat orang-orang yang kafir. Dan kita diperintahkan di dalam Al-Quran, "Wala tattaquna fitnatan la tusibanna alladzina zalamu minkum khassah wa'lamu anna Allaha syadidul 'iqab." Dan bertakwalah daripada fitnah,
huru hara musibah yang tidak hanya menimpa orang-orang yang zalim, tetapi orang-orang yang saleh pun akan dapat bagian daripadanya. Sebab mereka tidak melakukan takwa dan bentuk takwa dan tabligh. Kita wajib takwa kepada Allah Subhanahu wa taala dari api neraka, dari fitnah dan dari terhadap ahli famili dan masyarakat. Kita diperintahkan takwa, namanya sama yaitu takwa tapi caranya berbeda. Dan sebagian lanjutan dari puasa ialah takwa dari neraka, takwa yang haram, takwa dari fitnah, dari azab dunia yang orang soleh turut serta di dalam terdapat terlibat di dalamnya. Marilah kita takwa dengan arti puasa sepanjang masa dari api neraka. Semoga Allah menjadikan kita dari golongan orang-orang yang bertakwa dalam segala bidang. Amin amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayati wa dzikril hakim. Innahu huwat tawwabur rahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahu akbar, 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 Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah mukhlisina lahu-d-din walau karihal kafirun walau karihal musyrikun walau karihal munafiqun. La ilaha illallah wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Salatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Yang telah memberikan kita hidayah beragama Islam. Dan mengucapkan ribuan terima kasih kepada jemaah Qur'an mulai 1 Ramadan sampai 2 Ramadan. Dan juga kepada jemaah ibu yang setiap pagi setelah subuh melantunkan salat ilahi agar amal mereka ini mendampingi kampung kita 50 ini. Dan juga yang menghormati Bapak RT 07, 08, Bapak RW, juga yang menghormati pengurus kita di Corona, yang juga berdoa menunggu tenaga yang dapat menjalankan acara insya Allah sholat pada hari ini. Bapak jemaah sekalian, kami mengucapkan terima kasih yang telah mengundang untuk sementara. Alhamdulillah atas istiqomah berjumlah 205.000 dan mudah-mudahan nanti akan bertambah mudah-mudahan. Dan insya Allah dana itu kami pergunakan yang pertama rencana untuk beli maupun untuk pusat jago-jago dan seterusnya dan juga kebutuhan masyarakat. Bapak Ibu jemaah sekalian, kami wakil dari Pusat Paris Termungkin mengatakan orang-orang ini ibarat tamu. Dia datang mulai 1 Ramadan dan bulan Ramadan tadi. Ibarat tamu ada yang
yang membawa kebahagiaan di akhirat, tanganmu yang membawa keberkahan hidup kita di akhirat, tanganmu yang bisa menyampaikan kita ke surga ya Allah. Tapi kebanyakan orang-orang yang meninggal ini, ada juga orang yang menghormatinya, itu orang yang takut kepada Allah, menghidupkan malam Ramadannya sehingga akan berbuat iman dan takwa kita. Dan semoga apa yang kita sampaikan hari ini nanti menjadi berkat buat kita, dan semoga musola kita istiqomah dan kampung kita yang mulai ini berarti betul-betul berpengaruh setiap menjadi berkat. Amin ya rabbal alamin. Saya ingin mengucapkan bagi dari penuh mudah-mudahan mengucapkan juga terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Yang akan disampaikan oleh yang terhormat Bapak Al-Ustaz Bastian yang Ketua Musola Istiqomah. Kemudian yang akan dilanjutkan dengan Iqamah yang akan disampaikan oleh yang terhormat Kandar Yusuf, serta Nasrul akan disampaikan oleh yang terhormat Al-Ustaz Muhammad Arjun. Dan insyaallah imam pada hari ini akan dipimpin oleh yang terhormat Al-Ustaz Muhammad Arjun, dan kemudian khotbah secara berikut insyaallah akan disampaikan oleh yang terhormat Al-Ustaz Muhammad Aan. Kemudian sebagai pembuka acara mari sama-sama kita mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim. Acara ini segera kita mulai. Marilah kita memasuki acara kedua, yaitu kata sambutan yang akan disampaikan oleh yang terhormat Bapak Ustaz Bastian selaku Ketua Musola Istiqomah. Pada beliau kami persilakan. Allahu Akbar.
اتقوا الله واعلموا يا إخواني رحمكم الله أن يومكم هذا يوم عظيم يتجلى الله به على عباده من كل مقيم ومسافر فيباهر لكم ملائكته وأنتم مكبرون في إظهارا لسائر في كل مكان عظيم وقال الله تعالى ولم يزل قائلا عليما يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعين وارض برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات Itu kan langsung Ya, malam. ada hikmahnya dah Ada hikmah juga bang. Ya, kedai ini kebal ngajak ke rumahnya. Oh ya, oh ya. Ya, ada Pak Antau. Oh ya, aduh. Semoga barokah hari ini. Amin ya rabbal alamin.